Dek minyak kalau lah dingin tu kan sasongko-sasongko naiaknyo kateh tu. Ndak ado agak-agak. Iyo. Lewat angek tu katuju dah, yo. Yo, angek tu katuju dah. Lewat sadang-sadang tangguang angek tu lagi. Angek jadi dingin. Banyak sakali amak je lah. Iyo, dulu. Lima kali sakuik Indomie. Tapi cukup. Makan je bukan. Dulu jo bini. Iyo. Kalau dia cakap, dia nak pangaruah angek dingin tu tadi. Iyo. Tapi dia inyak kadi masih pangaruah angek dingin. Tabayang ni. Diliputi samo. Indak, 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 surabi jo, yo. Yo. Di zaman kini ko ndak payah je, pino kan tak pakai cukup je. Kalau bisa, mano tu ndak. Anu beda. Payah, jauah. Karakter dulu jo karakter kini pasti beda. Oh, betul. Suasana dulu jo suasana kini beda. Aluhan tu. Dulu yang dia ayo menyo, urang-urang tu ndak rumah deh. Ado di rumah. Ini wajah-wajah baru di rumah. Habis apo kali? Ba, yo, yo, no. Hah? Ya. Tapi belah mano, Pak? Ya. Sakali ngoro, ngoro nan kini ngoro mamakan lamak, tapi belum. Yo, manjadi Nyo kalau memang yo makannyo tu di antaro angek dan dingin, memang tapi paluah nyo. Tapi paluah. Iyo. Lamak, kan? Iyo, lamak, iyo, iyo. Antaro dingin. Iyo. Tapi kalau angek tu ndak ado lamak tu. Ndak ado lamak. Yo, antaro angek jo dingin tu, ndak taraso dingin, ndak taraso lamak. Iyo, iyo. Nah, Pak. Bukan jualan bana. Kato urang nyiak-nyiak. Minumnyo tu, ah. Minumnyo tu, eh.